baha nos kabesnan. Amante e bondadoso Tata ku ta mora den alturanan di shelu, bo nòmber so ta santifiká, glorifiká i alsá ora pa semper. Nos ta altamente gradisido na bo, Señor, pa nos Señor Jesucristo su bida bibá riba e tera ku ta nos, su morto, su resurekshon i interseshon den santuario den shelu. Gracias Señor pa e momentonan aki cu e palabra lo wordo ministra a traves di bo sirbidor Steven. Ba yene cu bo Spiritu Santo, ba dote cu poder y nos ta gradici bo inmensamente y nos ta spera riba e palabra di bendicion den sabat aki pa santifica nos bidanan, pa santifica nos mente, nos pensamentonan, pa asina cu nos por ta instrumentonan poderoso pa hiba e mensahe di tres angel afó. Bendiciona Steven grandemente, aumenta su fe, amor y speransa manera bo ta mira e dianan aki ta e dianan ultimo. Bendiciona nos y yena nos cu Spiritu Santo tambe, o Señor, pa asina cu nos tambe por ta mensaheronan poderoso pa efectua, haci efect riba mentenan di esunnan cu lo tende. Nos ta gradici, nos ta pidi den nomber di Jesus. Amen. Ok, perfecto. Bueno, mi rumannan, felis atardi un bia mas. Nos ta danki bin p'e orashon. Nos ta kontentu ku nos por join tòg anke via Hulanda kinan te na Kòrsou aya na Zone Trompèt. Nos ta kontentu ku nos por kontinuá manera ruman ta mira awe te par dos di e tema di siman pasá. Nos ta bai kontinuá awe ku e tema si Noe i Enòk òf Juan i Hesus tabata tei awe, kiko nan lo a prediká? Kiko nan lo a siña? Ta e tema di kual nos ta bai sigui touch awe. Mi rumannan stimá, hopi bia nos ta bisa i kual ta un bèrdat shen por shento ku salbashon ta individual. Pero e ta importante tambe aparte ku salbashon ta individual, pa kaminda bo ta bai, pa kaminda bo ta kongregá tambe bo tin òf laga mi bisa sinki nan ta suministrá i nan tambe e alimento na su debido tempu. Right? Manera Beibel ta, manera Spiritu Profesia ta bisa nos ku ta e bèrdat presente ta loke e karnénan tin mester. Right? Anto Pedro tambe ta bis'é den dos Pedronan kaminda ta bisa bo ku e e anke no sa di e kosnan kaba, ok, e ta bisa e ta e ta stablesé nos tòg, òf mihó bisa Pedro a bisa rumannan den e tempu ya ku e ta stablesé nan tòg, e ke make sure ku nan ta di stablesí den e bèrdat presente. Right? Dus esei ta ambe tambe awe ta nos, nan bisa ta nos responsabilidat pa stablesé e karnénan den e bèrdat presente. Make sure ku nan ta kana ku e tempu. Right? Mirando lokual ku ta pasando rondó di nos, kada be ta mustra nos ku hepa nos ta bibando den e tempu final. Mas mas serka nos ta yegando kada be, nos no ta bai mas leu, sino nos ta yegando mas serka di e serada di e grasia, binida di Hesus, tambe e lei dominikal, tambe e shete ultimo plaganan. Dus nos ta den e e e e lastu fase aki, kaminda un ora pa otro e profesianan aki ta bai kumpli. No solamente esei, nos ta kore e riesgo tambe ku si akaso nos wowo sera, right, ku nos rosea wòrdu kitá, anto e ora ei e pregunta ta, kon mi a bai den e graf ei? Mi a bai ku mi bida a den Hesus, konektá ku Hesus, mi tabata kanando ku Hesus manera Enok a kana, manera Noe a kana, manera Juan i Hesus a kana, mi tabata ta den e setting ei ora mi a baha den e graf? Esei ta e pregunta. Anto esei sí ta personal, esei sí ta individual, kaminda nos mester por respondé pa ku esei. Pero awe, segun ku nos ta kongregá na zona e trompèt, Bo tin di haña tambe e mensahe ku ta fit bo pa si akaso bo wowo sera, di mi sera, ah, òf Hesus bin, nos ta ready. Alright. Dus awor, siman pasá, nos a deal ku e parti hopi importante aki, nos a mustra e biña di Babilonia, Revelashon kapítulo 17, nos a kue tambe e Babilonia antiguo ku Nabukodonosor tabata ta goberná despues, e otro tambe Belsasar. Pero awe, papiando di e Babilonia spiritual, mi ta rekomendá tur e rumannan ku no a wak e tema part unu, wak riba YouTube, so mi no por bai ripití tur kos bèk, dus mi tin ku djis kontinuá pa e pa ganamentu di tempu. Dus, djis pa mi ripití e lastu fase kinanan, E ta bisa bo den e buki Conflicto de los Siglos, e ta bisa, E papado, skucha bon, ta bon adaptá pa kumpli ku e deseonan di tur esakinan. Right? Su biña, right? Su biña, e ta bisa, e ta prepará pa dos klase di humanidat. Kuantu klase di humanidat e ta prepará p'e? Dos klase, no tin tres, sino dos solamente. Enton wak e ta bisa kinan, e ta prepará pa e dos klase di humanidat, brasando kasi kasi henter mundu. Enton e ta bisa, esnan ku lo wòrdu salbá pa nan mérito, right? I esnan ku lo wòrdu salbá den nan pikánan. Esaki òf aki ta e sekreto di su poder. Hopi importante mi ruman pa nos para ketu riba esaki, ah, pasobra awendia bo ta wak rond bo ta bisa ok esaki ta Roma, pero bo ta mira ku e biña aki a drenta asta mei mei di Dios su pueblo i e ta wòrdu prediká tambe riba e pulpito. Ke men e sekreto babilóniko aki, e biña babilóniko aki tambe ta wòrdu sirbí awe den e pueblo di Dios. Enton nos ta bai mir'é Nos ta bai mir'é, no lubidá Salmo shete shete 13, kaminda nos a mira ku Skritura ta bisa nos ku e kaminda di Dios ta den e santuario, i nos a mira ku e kachu chikí a benta e santuario abou, e bèrdat dje santuario abou, el a trapa riba dje, right, ku tur eseinan Dus tin un otro mensahe awe ta wòrdu presentá na e mundu. Tin un otro mensahe awe ku tin be nos ta skuchando for di nos púlpitonan i Hesus ta hasiendo un yamada awe. Pasobra dikon? E ta mustra nos ku e biña nobo, right, òf e biña ku no a wòrdu fermentá, ke libra nos eigenlijk for di e buracheria, for di e biña aki ku e sistema babilóniko aki ta ofresé. Right? So e biña di Dios ta poderoso. Dikon? Nos a tòchi e siman pasá nos a terminá bisando ku kaminda e spiritu di Dios ta, ei tin libertat. Nos a mira ku e e e biña di Dios ta loke ta hasi nos liber. Nos ta mira ku e biña di Dios tin poder, right, pa ranka nos for di e reino di skuridat. Men, hopi importante e biña aki ta. Sin e biña di Señor aki, right, bo ta keda prezu. Ta p'esei Hesus a bisa e e den Juan kapítulo ocho, ok, el a bisa nan, ta e bèrdat ta loke ta hasi boso liber. Boso lo konosé e bèrdat i e bèrdat lo hasi boso liber den Juan ocho 32. Pero nan di, Wak, ta yu di Abraham nos ta. Ya? Pero Hesus di, Ok, great, pero si bosnan tabata di di yu di Abraham, anto yori bosnan lo no a buska mi pa mata. Right? Bosan lo a apresiá i stima e bèrdat. Pero no, dor ku bosan no ta yu, bosan, bosan ta yu di boso tata, e diabel, el a bisa nan finalmente. Ta duru, pero ta e bèrdat. P'esei Kolosense un 13 ta bisa, Pasobra el a libra nos di e poder di skuridat i a transladá nos pa e reino di su Yu stimá. Dus kiko Dios ke hasi? Libra nos di e poder di skuridat. Pero kiko solamente por hasi esei? E biña nobo. E biña ku Hesus ta ofresiendo. Awor nos ta yega kaminda nos a keda siman pasá. Right? Ok, Lukas sinku, 33 te 39, nos ta bai les'é. For di dje nos ta bai build up henter e sobrá parti dje tema aki. E ta bisa, I nan a bis'é. E disipelnan di Juan ta yuna i hasi orashon ku frekuensia, i e disipelnan di e fariseonan tambe ta hasi mesun kos, right? Ma esnan di bo ta kome i bebe, i Hesus a bisa nan, Boso por laga esnan ku ta atendé e bruidegom yuna, miéntras ku e bruidegom ta huntu ku nan? Pregunta. Ma e dianan lo bin ku e bruidegom lo wòrdu kitá for di nan, den e dianan ei nan lo yuna. I tambe e tabata konta nan un parábola, Ningun hende no ta sker un pida for di un bistí nobo i peg'é na un bistí bieu. Pasobra, no, no, e ta bisa, no solamente e lo sker e nobo, ma e pida for di e nobo lo no pas ku e bieu tampoko. Right? So bo no por lapi e bistí, eigenlijk bo ta kita, tin ku kita e bieu, anto bisti e nobo. Anto wak e ta bisa na 37. E ta kue un otro parti bisando, I niun hende no ta pone biña nobo den kiko? Den un saku di kueru bieu. Sino e biña nobo ta hasi e sakunan rementá, i e biña ta basha afó, i e sakunan ta bai pèrdí. Ma e biña nobo mester wòrdu pon'é den kiko? Saku di kueru nobo. I niun hende, despues di a bebe biña bieu, ta deseá biña nobo, pasobra e ta bisa e bieu ta mihó. Okey, nos ta bai build up riba esei. Kiko esaki ta nifiká awe den 2026? Alright? So Hesus a bis'é den e tempu ei, ya, masha great mes, pero kiko e ta nifiká awe pa nos? E tin un implikashon awe, e tin un bèrdat presente awe, tin un kos ku nos por siña fo'i dje, aplik'é awe, kon nos tin ku mir'é? Ta algu pa e hudiunan solamente den e tempu ei òf e tin di aber ku nos tambe awe den 2026? Laga mi bisa bo, Hesus ta papia, pasobra su palabra ta konta pa semper, right? Dus awor nos ta bai wak kiko e ta bisa nos den e buki di Signs of Time. Kiko esaki por ta nifiká? Ta bisa nos, na momento ku Hesus a pronunsiá e parábola aki, e sirbishi típiko bieu lo a pasa pronto. So kòrda bon, Hesus e ta na bida, e ta bai muri, dus e e sirbishi típiko aki no ta bai tin, laga nos bisa, balor mas, e no ta bai tin nesesidat mas, pasobra e lamchi mes ku ta kita piká di mundu, ku ta Kristu, ta bai muri. Right? Ok, wak awor. I e plenchinan di e tèmpel lo keda desolá. Kristu, e gran antitipo, tantu sakrifisio komo sumo saserdote, bistí den su mes hustisia sin mancha, right? E bi e paña, ok? Pronto lo a wòrdu matá komo un lamchi sin mancha pa e pikánan di mundu. Pero, tantu su disipelnan, skucha bon, Komo e disipelnan di Juan a mal komprondé kiko? E relashon di su siñansanan ku e doktrina di e eskribanan i fariseonan. Wanta un ratu. Ke men di e tempu ta bai yega kaminda Hesus, e profesia ta bai kumpli, Hesus ta bai muri, pero ainda nan no a kapta e asuntu. Bo a mir'é? Oké, dus e e momento ta bai yega, pero ainda e disipelnan, tantu di Hesus, tantu di Juan, ainda ta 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 nan ta bruá ku e doktrina di e skriba i e fariseonan. E disipelnan di Juan awor a buska a buska pa uni, skucha bon, e siñansa di e reformadó ku e doktrinanan ku e lidernan hudiu tabata sostené. Te mayor e pregunta ta, tin un ke men ta dos tipo di señansa e ora ei mi ta lesa den e sita aki? Pasobra si e disipelnan di Juan a buska pa uni e siñansanan di e reformadó ku ta unu, un siñansa, dos, bru'é ku e siñansa òf e doktrina dje lidernan hudiu tabata sostené ku nan tabata buska moda di brua awa ku biña den den otro palabra òf dos tipo di biña huntu. Pero e sita ta sigui bisa, e siñansa di e escriba i fariseonan tabata bai lié na dekadensia. I pa uni e bèrdat na e ku nan yargon di tradishon lo a hasi konfushon pió, manera ta bisa na ingles, ami bisa na ingles e ta kai mas mihó. E ta bisa, And to unite the truth with their jargon of tradition would make confusion worse confounded. Ke men di, wak, bo no por brua e dos biñanan aki. Pero suppose for di e liña regular aki, ok, e lidernan hudiu aki mester a bin e biña korekto. Right? Dus eigenlijk, Hesus mester a hala atras mes na modo di bisa, konfia e mundu ku e doktrina ku ta bin for di e liña regular. Pero e no tabata por, pasobra e doktrina ei e e e no ta fit, e no ta prepará hende. Su morto ta einan, ta bai biniendo, ah, seka, e ta bira mas seka i mas seka, pero e e mensahe ku ta bini for dje liña regular no ta prepará hende. I den e kuadro ei, Hesus mes mester a mester a buska diesdos disipel, mes mester a siña nan e e biña korekto pa nan por siña e mundu. E mester a usa un otro hende, den e kaso di Juan, okey, pa via di Juan awor e kaminda. Akaso Hesus ta hasiendo e mesun kos? Hm? Esei ta e pregunta awe pa nos para ketu i pensa riba dje. Ta e mesun historia ta ripitiendo awe? Hm? Akaso nos por brua e biña dje lidernan djawe ku esun di Hesus? Nos, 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 a? E, e ta hasi no, e ta trese konfushon mas konfundí, manera ta bisa kinan? Kiko nos por komprondé? Laat nos wak un mas sita awe ke ta bisa nos. E ta sigui bisa nos e prinsipionan presentá pa Kristu. Skucha bon, e manera di opservá fiestanan, di resa na Dios, no por a wòrdu uní korektamente na e formanan i e seremonianan di fariseismo. En bes di sera e kiebro ku a wòrdu hasí dor di e siñansanan di Juan, right, e siñansanan di Kristu lo a hasi e separashon entre e sistema bieu i esun nobo mas distinto. I pa purba uni e dosnan lo a resultá solamente den hasi e kiebro mas amplio. Imaginá bo! Kema e ora ei pa komprondé e profesia, pa komprondé eigenlijk Hesus su ministerio, loke Hesus a bin hasi, wak, nan no por, òf e biña ku ta bin for di e fariseonan, no, wak, e ta hasi kos solamente mas pió. Right? Dus ta p'esei Hesus mester a stap in ku su ministerio pa klarifiká e e e asuntunan aki. Ta sigui bisa, Hesus a ilustrá e echo aki bisando, Ningun hende no ta hinka biña nobo, otus bai splik'é, den e saku bieu, sino e biña nobo lo rementá e sakunan i ba i i basha nan. E ta bisa, i e sakunan lo peresé. E bòternan na kua e ta referí den su ilustrashon tabata trahá di kueru i despues ku un bia nan wòrdu usá komo wea den kua pa pone e biña nobo, nan no tabata bal nada pa sirbi e mesun propósito atrobe. Oke, den e ilustrashon konosí aki, Hesus ta presentá e imposibilidat di hasi esnan ku ta satisfecho ku un religion legal e depositatorionan di e bèrdat bibu di shelu. Ke men, den otro palabra, Dios no por a usa e lidernan dje e tempu ei. Right? Mi ta imaginá ku Hesus a deseá pa hasi esei. Ok, lo tabata great pa hasi esei, komo ku ya e liña ta stablesé, e liña regular t'ei, ei mes tin e tèmpel, ei mes tin e sakrifisionan ku ta tuma lugá, ta ei tin tur kos stablesé. Pero lástimamente e no por a usa nan. Keme no ta Dios ta salta hende, sino ta e hende no ta den e setting pa Dios por usa nan. Wak awe Dios ke usa nos kada un. Right? Awe Dios ke usa tur hende. Right? I si nos papia di liderazgo, fo'i kabes den e konferensia general bin abou, Dios ke usa tur hende. Pero e realidat ta, no ta nos tur ta ready pa Dios usa nos. Bo a ke? I den e kaso aki nos ta mira den e tempu di Hesus tabata e mesun kos. E no por a usa e liña regular. konfiando nan ku e bèrdat aki, e tabata imposibel. Dikon? Pasobra nan no tabata, dor ku nan tabata saku bieu, nan no por a risibí e biña nobo, sino e ta kibra. Nan no tabata fit pa usa òf pa risibí e biña nobo aki. E ta ferfelu, mi rumannan. Pero esei ta e realidat den e tempu ei i esei ta e realidat den e tempu aki. Esei ta bisa den Mateo shete, wak e diferensia entre e siñansa di Hesus biña nobo ku e biña bieu dje fariseo i e eskribanan. E ta bisa nos den Mateo shete, 28, I a sosodé ku ora Hesus a kaba di papia e palabranan aki, e multitutnan a keda asombrá di su siñansa. Ki nan hasi? Ke multitutnan hasi? Nan a keda asombrá. Ta mira e koko, Wow! Ta ke koko Hesus ta siñando aki? Right? Un hende di apenas, un gayon di apenas 30 aña, ok, ta splika poko ko ke fariseonan aki ku tin 40 aña den fe no ta splikando nos. Right? Anto ta sigui bisa pasobra, versíkulo 29, e tabata siña nan na un manera ku di un hende ku tin outoridat i no manera e eskribanan. Te den otro palabra, si nos tradusié den nos tempu, te men si Hesus bini awe den 2026, right, para riba nos púlpito prediká un mensahe, ok? E mensahe nos a bisa, hombo, e mensahe aki no ta manera hendenan ku a bai a Oakwood University ta prediká no. Kòkin tin mensahe di Loma Linda no. Ha? No tin mensahe di esnan ku a bai Venezuela pa bai studia no. E no, esaki ta un otro ko. Ta di unda e mensahe aki a bin? Kaba e hendenan tabata asombrá ora nan ta tende Hesus prediká. Nan bisa, Wow! Koki nunka m'a para ketu riba dje. Ok? Anto ta bisa den Markos un 22, I nan a keda asombrá di su siñansa, pasobra e tabata si, ok, nos a kue kaba den Mateo shete, Markos ta djis ripitiele, ok, Mateo 22, 33, e ta bisa, I ora ku e multitut a tende esaki, nan a keda asombrá di su siñansa. Bo ta imaginá, mi rumannan, un diferensia, un mundu di diferensia den e dos biñanan aki. Biña bieu aña den aña afó, biña bieu aña den aña afó, Sakeo den e palu aña den aña afó, ok, aña ta bai kaba, Hesus ta bai bin, ainda Sakeo no por bafu dje palu. Right? Ok, aña den aña afó, e mensahenan, ora bo a bon e buki Sabaskol ta keda ripití, drai rònt riba e mesun historia, pero e no ta prepará pa e fin di tempu. Ta p'esei ora ku e biña nobo bin, nos ta bisa, Wow! Un mundu di diferensia. Lukas kuater 32, I nan a keda strañá di su siñansa. Nan a wak ku e versíkulo ta bisa, And they were astonished at his doctrine. Kon bin? No tabata tin doktrina promé ku Hesus a start su ministerio? Ta kiko e hendenan a tene tur e tempu? N ta tin maestro aya den Israel, right? Mi ta kòrda ora den den Juan kapítulo tres, ora ku Hesus a bisa Nikodemo ku e tin ku nanse di nobo ku tur eseinan. Nikodemo a bis'é, Pero kon esaki por ta? Akaso mi por drenta bèk den barika di mama i nanse pa di dos be? Hesus a bisando okey. Despues Hesus a bis'é, Bon, abo ku ta maestro di Israel, bo no sa kon aki, bo no sa kon aki, right? Keme e maes kemen di Nikodemo mes a keda strañá, a bisa, Bo, e hòmber aki, e kon aki ta siña aki? Mi ta tende kon aki, kon aki ami a siña nan na skol. Ora mi bai studia teologia, mi haña e kon aki. Keme e tambe a keda astonished, el a keda strañá di e biña ku Hesus ta ta sirbi, pasobra su palabranan tabata ku kiko? Outoridat. P'esei awe, foral den e tempu ku nos ta biba aki, mi rumannan stimá, nos tin ku keda strañá ora e mensahe di bèrdat presente wòrdu presentá. Anto, no bèrdat presente suavisá, pasobra awendia e palabra bèrdat presente a kuminsá bira hopi popular, right? Ta tur hende ta prediká bèrdat presente awor, pero tin poko bèrdat presente awe ku a wòrdu modifiká, e tin sierto kosnan den dje ku ta ku ta bon, pero e no e no e no ta kòrta manera mester kòrta. Kòrda bon, mihó e kos kòrta mi awe. Right? Manera, manera Bijbel ta bisa, e ta heridá, pero pa sana. Right? Dus mihó e mensahe heridá mi kompletu, pa sana mi kompletu, pa prepará mi pa Hesus su binida kompletamente. Manera ta bisa den Lukas un, un dieshete. Ku e mensahe di Juan Bautista, e mensahe di Elias ta pakiko? E ta bisa pa prepará un pueblo bon prepará pa Hesus su binida. No mal prepará, mitar prepará, sino bon prepará pa Hesus su binida. Right? Dus oké. Dus e ora ei, e hòmbernan a keda strañá dje mensahe ku Hesus tabata presentá. Oké, e evangelio di Hesus. Nos bai na un verso ku ta hopi importante. E evangelio di Hesus, mi rumannan, ta un evangelio, manera mi a bisa e ta diferente, e ta laga bo keda strañá ora ku e wòrdu presentá. Ok, anto e ta mustra nos e ora ei, laga mi wak un ratu un kos. Ok, dus e biña aki realmente ta hasi un diferensia. Ok, e biña di Hesus ta, e ta otro, e ta un biña nobo. Ok, awor nos ta mira kon ora ku e muhé aki den Juan kuater, mi no ta bai les'el, bo por djis tuma nota riba dje riba screen, nota e versíkulonan. Ok, e muher aki den Juan kuater a sinti e diferensia. Aki den e ta present'é komo awa, no lubidá, aki den e ta bisa e awa ku ta duna bida, ku ta brota pa e bida eterno, right? E muher aki e ta tin e set, pero ora el a topa ku Hesus e di, Wantu ratu, ah, e hòmber ki mester un profeta, pasobra niun hende no por sa e kosnan aki, e konan ku e hòmber ki ta bisa mi wak, nunka mi a tende konan aki promé. Awor laga mi bisa bo, ora bo wak den Juan kuater bo ta mira pa Hesus por a presentá e bèrdat aki na e muhé, E ta tin ku kibra barera. E ta tin ku kibra kustumber. P'e bèrdat por bai. Right? Pasobra un hudiu, manera ta bisao den Juan kuater, no ta atendé ku un samaritano i pió hòmber ku muhé huntu ta kombersá. Right? So Hesus a kibra e protokòl di nan, nan tradishonnan pa presentá e bèrdat. Tin ora nos tin ku kibra barera p'e bèrdat por bai. I Hesus a presentá e ora ei e evangelio aki, e awa bibu, e biña nobo aki na e muhé. I e koke a hasi un un impakto den bida dje muher aki, ku e muher aki a bai i konta otronan loke el a tende. E otronan a keda impaktá i nan di, Nò, nos mes ke bai tende for di su mes lepnan. I tur finalmente a binse Hesus i nan a pidi Hesus keda serka dje. Bo a mira e influensia, bo a mira e e e e e outoridat dje Palabra di Dios. I ta esei nos mester awe riba nos púlpito. Mi ke bai muchu den dje, pa asina mi por tòcha algun puntonan mas ku mi tin. Rai ku tambe ta di sumo importansia. Ok, Luk djes djestres, djesseis te ku bintikuater, mi ta kohe solamente versíkulo djesseis, pa hasi e tempu un tiki mas kòrtiku. E ta bisa, I e muhé aki, ke pasa ku e muhé aki? E tabata siendo yu muhé di Abraham, kende Satanas tabata tin mará pa diesocho aña. E ta bisa, E no mester a wòrdu librá for di e kadenanan aki riba dia di Sabat? Wak, Hesus su evangelio, ke el a logra hasi? El a logra kibra kadena ku ta tin diesocho aña. Un kadena di diesocho aña ke muhé ki ta tin mará. E evangelio, e doktrina di Hesus ku tin poder a kibra e kadena aki. Wak, hopi kadena lo keda, hopi di nos lo keda mará na kadena. Right? Entonces e biña bieu, e biña dje escribo i e fariseonan aki no por kibra e kadenanan di piká aki. Ta solamente e evangelio, e ta bisa bo den Romano un dje seis, ta e tin poder. Wak e ta bisa? Pasobra, Pablo ta bisa, mi no tin bergwensa di e evangelio. Kua evangelio? E biña nobo. Dikon? Pasobra esaki ta e poder, no e biña bieu, sino e biña nobo. E tin poder pa hasi kiko? E ta e poder di Dios pa hasi kiko? Pa salbashon pa tur ku ta kere, pa e hudiu promé, e pueblo di Dios promé, tambe pa e griego, oke, tur ku ta bini despues, dus e ta kuminsá na na kura nos. Wak. Pa nos por bai saka hende for di Babilonia, guiá pa e Spiritu Santu, Revelashon 18:4, nos tin ku eksperensiá Romano un dieseis promé. Bo a mir'é? Si nos mes no eksperensiá liberashon, kon nos por liberá otro hende? Mi sa si rumannan ta kaptá mi. Si nos no wòrdu liberá promé, ta p'esei mes, ora bo wak den Hechosnan unu, ora bo wak den Romano un dieseis aki, e ta bisa bo p'e hudiu promé. Hudea, Samaria i n'e partinan mas alehá, e hudiu promé. So e pueblo tin un wòrdu liberá promé. Laodisea tin ku sali individualmente fo'i su kondishon promé. A mir'é? Si nos no sali, mi kerido rumannan, nos no por bai yama niun hende sali fo'i Babilonia si nos mes ta bebiendo òf si nos mes ta fuma dje biña. So nos ta siegu, i si siegu guia siegu, tur dos, abo ke bishita, tur dos ta baha den buraku. Right? Ke men nos tin ku kuminsá na bisa Señor, Ey, habri mi wowo. Ey, duna mi oro purbá pa kandela i name. Hesus di, Bin kumpra serka mi de den Isaías 55, sin, sin, sin preis. Tum'é por nada. Mi sa ku bo por paga p'e, dus mi ta nabe free. Bin tum'é oro purbá pa kandela. Gratis. Ok? Bin, bin, bin tuma e unguente di wowo aki. Gratis. Bo no mester paga p'e. Djis kere bo ta ñe. Ah, pa medio di fe. Ok? Bin tuma e bistí aki ku ta mi hustisia. Anto yori e hudiu promé, ami ku bo promé, ku ta parti dje pueblo di Dios, for anto yori nos por bai papia di yuda otro. A mir'é? Dus nos tin ku risibí promé e yobida aki, promé e eksperensia aki, anto yori nos por lumina e tera ku e gloria manera Revelashon 18, unu ta bisa. Ok, Dus, biniendo bek, ok, e ta bisa nos aki nanan, Proverbionan sinku, versíkulo 22, bo por not'ele, e kadena òf kabuya ta representá piká. Dus e muhé ta tin 18 aña den e kondishon aki, e iglesia tin tantu aña den e kondishon lou aki, e kondishon di piká aki, i Dios den e kuadro ei ta yama su pueblo pa e wòrdu liberá. Right? Ok, tremendo. Nos ta kontinuá. Akinan Salmo 38, hopi importante. Bo por resé den versíkulo 4, e karga ku e pueblo aki, nos aki tin awe, ta, ta, awe, ta representá e karganan di piká. P'esei Dios a bisa su pueblo, Bin serka mi tur ku ta kon? Kargá, kansá i kargá. Bin tuma sosiego, bin tuma rèst serka mi. Kargá di kiko atrobe? Kargá di piká, kadenanan di piká. Nos tin ku wòrdu liberá promé, pero pa nos wòrdu liberá, ki nos mester? E biña nobo. Right? E biña bieu no ta sirbi. Ok, esun dje fariseo ei nos a mir'é kaba, nos a eksperensiá kaba, aña den nos a keda drai riba e men kon nan, e koi no ta duna viktoria. Sorry. Right? E no ta duna viktoria. Si si no, nos tur lo a keda adorá den e tèmpelnan ei, pasobra ei den tin viktoria. Pero nos a mir'é, no tin viktoria. Esei ta e tristu realidat, apesar ku hopi no ke skuch'é, right? Pero esei ta e bèrdat sí. Ok, Mateo, Mateo 11, Versíkulo, a, versíkulo 28 te ku 30 ta bisa nos e parti di binse kaminda tur ku ta kansá, anto e ora ei e ta e ta bisa e ta bisa esaki den Salmo un sero shete, ok, versíkulo 14, e ta bisa bo, e ta bisa bo Dios ta proveé un kas pa e solitario, e ta saka e prezunan guia nan na prosperidat, ma e rebeldenan ta biba na un tera seku seku. El a saka nan for di skuridat, Salmo un sero shete 14, for di skuridat i for di e sombra di morto i a kibra nan kadenanan na pida pida. Ban mira anto, ora bo wak mi ruman stima, Mateo kuater dieseis, ban ku mi rapidamente, e no ta riba pantaya, Bo tin ku kue den bo Beibel, Mateo kuater 16, basá riba e vèrso akí, eh, den Salmo shete, 14. Anto ora bo resa Mateo kuater 16, e ta bisa, E pueblo ku ta sintá na unda? Unda e pueblo ta sintá? Den skuridat. Right? Ken ta sintá den skuridat? E iglesia romano katóliko? E Pentekostal òf e Testigu di Jehová? E Mormon? Ken ta sintá den skuridat? Souiso nan tambe. Right? Pero e pueblo akinan ta sintá den skuridat. Right? E, e, e menshoná e nashonnan rondó di Israel. No. El a menshoná e pueblo di Dios. Nan ta sintá na unda? Den skuridat. Pero ki nan a mira diripientemente, diripiente ta bin? Nan a mira e, e, nan a mira e un gran lus. Bo a ke verschil awo? Pues ora Hesus a drenta komo e gran lus, e pueblo pero pero den skuridat sintá, anto bo ta puntra bo mes, Bon, tur e tempu nan por a mira un lus? Dikon ta awor numa nan ta mira lus? Bo a wak e? Dus tin un verschil, atrobe mi ta bolbe bisa atrobe, den e biña di Hesus ku e biña dje fariseonan. Ta sigui bisa, I esnan ku tabata sintá den e tera di sombra di morto, riba nan lus a resplandesé. Ta p'esei Hesus, wak, ta p'esei Hesus ora ku el a prediká den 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 Lukas kuater, el a habri e buki di Isaías, el a kuminsá prediká libertat na e presu ku tur eseinan, finalmente nan a busk'é pa mata. Bo ta puntra bo mes, pero dikon? Dikon nan ta buska Hesus pa mata, siendo ku e ta libra nan, kibra nan kadena na pida pida? Dikon nan ta busk'é pa mata? Anto yora bo ta kòrda Juan, Juan tres. Vamos bai un ratu na Juan tres. Rápidamente, Juan tres, paso e ta splika nos den Juan tres e rason dikon nan a buska Hesus pa mata, aunke el a bin pa liberá nan. Wak awor, e ta bisa den versíkulo Sí, versíkulo diesocho. Nos kue versíkulo diesocho bin abou. E ta bisa den Juan tres, Esun ku kere den dje no ta kondená, esun ku no ta kere ta kondená kaba, pasobra e no ta kere den e nòmber di e Yu unigénito di Dios. I esaki ta e kondenashon. Wak awor. E ta bisa ku lus, ku e lus a bini den mundu, ok? I e hende tabata stima skuridat mas ku lus, pasobra nan echonan tabata malu. Pasobra esun ku ta hasi maldat ta odia lus, e lus, i no ta bini e lus, ma pa su echonan no wòrdu eksponí. Ma esun ku ta praktiká bèrdat ta bini na e lus, pa por wòrdu manifestá ku su echonan ta wòrdu hasi den ken? Den Dios. Tuma e hende, e pueblo, a preferá di keda den kiko? Den skuridat. Nan a preferá di keda ken? Prezu. Right? Di di e poder di skuridat. Dus nan a preferá di keda ku e biña bieu, e biña di Babilonia aki. So e ta mesklá ta. Right? E biña e tin sèrto konan bon den dje, pero e ta mesklá. E ta fermentá, e no por liberá, e hende ta keda kadená i e ta keda prezu. Bo a di kon nan rabia riba Hesus? Nan kier a mat'é? Pasobra e ko ku Hesus ta presentá ei ta eksponé nan kondishon. But awe Laodisea no ke pa bo eksponé su kondishon. E ke keda siegu, e ke keda ku su hustisia i finalmente e ke keda ku e e e sin amor, right, i sin e fe. Korekto, esta e fe di Hesus. A mir'é? So Laodisea su kondishon, mi keridos famia, ta hopi, hopi ferfelu, hopi deplorabel. Si e no wòrdu spertá, e no por salba. Nos tin ku sali for dje kondishon. Anto purá, pasobra Hesus ta biniendo. Nos ta mirando ki ta pasando den Medio Oriente, nos ta mirando ku e guera ekonómiko aki finalmente ta pa kibra e ekonomia di mundu, nos ta mira finalmente tur ta pa settle e e e e kabi forma henter e e no buy no selling aki, kaminda nos no por kumpra ni bende, pasobra ta un sistema ta bai wòrdu implementá. E nos ta mirando profesia I Laodicea ke tu bai ta den e kondishon aki kreendo ke ta bon. Pero Hesus di, Bo no sa, a, ku bo ta ku bo ta miserabel, pober, siegu i sunú? E ta bisa, Isaías 58, seis, No ta esaki ta e yunamentu ku mi a skohe. Pakiko? Pa kita kadenanan di maldat, pa lòs e kabuyanan di e yugo i pa duna libertat na esnan oprimí i kibra e yugo. Te esaki Señor a skohe. Right? Anto ta bisa den Marko 5:4, paso hopi bia e tabata wòrdu mará ku bui i kadena, esaki ta e demoniado, eh, i e tabata ranka e kadenanan kibra i tabata kibra nan e biuinan na pida pida, i niun hende no tabata tin sufisiente forsa pa domin'é. Awor dikon? Nos para ketu, ke men e evangelio tin ku liberá hende, right? E evangelio, Pablo di, mi no tin bergwensa di dje, pasobra dikon e ta poder di Dios pa salbashon. Pero dikon nan no por a salba e e hòmber aki? Dikon e pueblo tabata den skuridat i ora nan mira Hesus ba, nan mira gran lus? Dikon, dikon, dikon? Pasobra atrobe e biña ku ta wòrdu ofresé no tin e poder pa kibra kadena. E ta un biña komprometé, e ta un biña fermentá, e ta un biña mesklá, e ta yená ku ku fermentashon di Babilonia. Ta p'esei e hòmber aki a keda den su kondishon, mas nan a yama pastor kende bin resa p'e, nan a yama ansiano, e hòmber a keda Den e e e kondishon aki ku e legion den dje, Hesus di nos, Sòri, ta mi mes tin ku stap in. Bo a dikon Hesus no por a konfia e lidernan i ken ku ta ku evangelio e biña nobo? Te mes mester hasié den su ministerio di sosten propio, pasobra e no por bai otro. Hechosnan dieseis versíkulo bintiseis, I diripiente a bin un temblor fuerte, i asina e fundeshinan di e prizòn a wòrdu sakudí, e mesora e portanan a habri, i kiko a kibra? E kadenanan di nan tur a lòs. Mi ruman stimá, esaki ta realidat. Esaki ta realidat. Right? Mi no a hinka e e e e otro versíkulo aden. Pero ta bisa bo den den Marko 5, right? Den Marko 5, ora bo sigui lese, e ta bisa bo despues ku Hesus a liberá e hòmber aki, bo sa ke e hòmber a haña bèk? El a el a haña bèk su tinu, su sintí a bin bèk, right? Anto e ta bisa bo el el a bisti paña nobo. Ke men e evangelio sa ora bon, biña ta un hasidó di bofon. Asina Bijbel ta bisa, E hende ku ta bou di su influensia ta bisa bo no ta sabí. Anto e ta bisa bo te evangelio ta hasi nos salbí pa ku salbashon. Te e hòmber aki ora el haña e biña nobo el a bira sabí. Right? Ora el haña e biña nobo el a el a haña e paña tambe huntu kuné. Right? So el a acepta e biña nobo, el a haña e paña nobo tambe, e bistí nobo, ku ta e husticia di Cristo. Promé bo tin ku acepta e evangelio. Jesus i su bèrdat, Jesus i su kaminda, tur bo ta haña e, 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 e bistí. Right? Bo no por ninga e kaminda ta haña e bistí, enta bai. Right? Isaías 4:1 ta bisa bo den e tempu ei, ah, shete muhé lo tira man riba un hòmber. Ah, nan, nan tin nan mes pan, nan mes bistí, pa ta solamente nòmbernan ku Hesus di nan a kuenta bai, Bo mester di mi pan, bo mester di mi bistí, anto yora bo paña, bo, bo, bo kana ku mi nòmber. So otherwise, bo no ta nada. Ok, dus Juan 3, 29, e bruidegom, e ta bisa, esun ku tin e bruid tin kiko? Ha? E ta bisa, Esun ku tin e bruid ta e bruidegom, ma e amigu di e bruidegom ku ta para serka i ta tende ta regosihá grandemente pa motibu di e bos di e bruidegom, i asina e goso aki di mi ta kompletu. Anto Mateo nuebe diesinku ta bisa, Hesus a kontestá nan, Akaso esnan ku ta tende atendé e bruidegom por lamentá? Akaso esnan ku ta atendé e bruidegom por lamentá tanten ku e bruidegom ta huntu ku nan? Ma e dianan lo bin ku e bruidegom lo wòrdu kitá for di nan, anto e ora si nan lo yuna. Bo ta kòrda dikon ora e fariseonan a bisa, ora el a konta nan e parti ku el a bisa nan di e di e nan a bisa ku dikon su disipelnan no ta yuna? Oke, laat mi djis skip esakinan. So te anto pa mi bai na un parti hopi importante. Aha, ateki, Juan 2, 1 te ku te ku 10. Mi ta kohe un parti so di dje. Ora mi djis un rato aki nan. Sí, parti so di dje pa nos por. Sí. Dus, e ta bisa, dus, e ta bisa kinan, e riba di tres dia tabata tin un kasamentu na Kana di Galilea. Ok? Anto ta bisa, um, I e mama di Hesus tabatin nan. I Hesus ku su disipelnan tabata kombibá pa e kasamentu. I ora e biña kaba, guess what? E mama di Hesus a bis'é, Nan no tin mas kiko? Mas biña. Ki nan no tin? Mas biña. Dus Hesus awor ta stap in pasobra su mama ta bis'é, Tende, biña kaba, ok, anto mi ke pa bo regel e koki pa nan. Right? Hasi un milagro, hasi un kos, yuda e hendenan aki. Ah? Anto Hesus a bis'é, Muhé, wak, ki mi tin di hasi ku bo? So, su, su tempu no a yega ainda. Versíkulo sinku, Su mama bis'é, su mama bis'é e sirbidónan, Kiko ku e bisa boso, hasié. Right? Awor einanan tabata tin seis tinashi di piedra pa pone awa den. Ki ta tin? Tinashi di piedra pa pone awa den. Nos ta kòrda Juan kuater ku nos a kue, e muhé tabata den e pos pa bebe awa. Oke, wak awor. Awor, einan tabatin seis tinashi pa pone awa den, piedra pa pone awa den, segun e kustumber di purifikashon di e hudiunan, kada un ku un kontenido di 20 pa 30 galòn. I Hesus a bisa nan, Yena e tinashinan ku awa. I nan a yena nan te na rant. I el a bisa nan, Awor saka poko afó i hib'é pa e bòtelir. I nan a hib'é p'e, i ora ku e bòtelir a purba e awa ku a bira biña, bo ta kòrda e muhé a bisa, Nam un tiki dje awa anto ku bo ta ofresé. Right? So, e e ke awa anto wak awor. I no tabata sa, dus e bòtelir no tabata sa for di unda esaki a bin. Ok, ke men di otro palabra, ora ke bòtelir a purba e awa aki ku a bira biña, e di no, wantu rato, e kòki ta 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 na unda el a kumta, ta ta unda bo sa bai kore kumpa e kòki. So e kòki ta smak otro fu dje biña ku ku nos tabata sirbi promé. Anto el a bisa Tesenakis, ma e sirbidónan ku a saka e awa sí tabata sa. Right? Dus e sirbidónan sí tabata sa. Anto wak awor, e bòtelir a yama e bruidegom i a bis'é, Tende, tur hende ta sirbi e bon biña promé. I despues ku e hendenan bebe basta, esun di kalidat inferior. Ma abo a warda e bon biña te awor. Why? Dikon? Awor wak awor, mi ruman stimá. E hòmber aki a purb'é, el a sinti kiko? E diferensia. El a sinti mesora ku tin un verschil den e biña aki ku esun promé. E kòki ta manera, ah, manera, manera nos a lesa den promé ei, ora ku hendenan a skucha Hesus prediká nan di wantu ratu, e, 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 e kòki ta straño. Nan a keda astonished, right? Nan a keda sorprendí ora nan a skucha Hesus, kompará for dje eskriba i e fariseonan. Akinan e hòmber a keda sorprendí, el a keda astonished kompará for dje biña ku nan tabata sirbi promé. Ke mi atrobe tin un verschil grandi na smak, right? Un verschil grandi ora bo purb'é, e efekto ke ta hasi den bo kurpa ta otro for di e biña bieu. Pero, Hesus tin ku laga e biña aki pasobra e tin ku bai. P'esei el a bisa muhé, Tende, mi ora no a yega ainda. Pero wak, e ta yega un kaminda ke e tin ku bai, ken e lo konfia ku su biña? Si e pregunta awe, ken e lo konfia ku su biña? E pregunta awe ta, awe Hesus por konfia abo ku su biña? Hesus por yena bo bòter awe ku su biña? E bòter ku bo tin ta bòter bieu òf bòter nobo? E e e e por konfia bo, bisa bo, Tende, bai i hasi tur nashon disipel di mi, i boutisá nan den nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu, i mira, mi ta ku boso te na fin di mundu. Amèn. E por bisa esei di ami, e por bisa esei di abo, òf ora ku e duna nos su biña, nos ta suavis'é. Pablo di, Tende, akaso mi a bira boso enemigu dor di bisa boso e bèrdat? Akaso mi a bira boso enemigu dor ku mi a presentá e biña nobo aki? Pablo, den Galatio unu dies a bisa, Tende, si ta hende mi ta trata di agradá, mi no ta un sirbidó di Dios. Di otro palabra, si ta hende nos ke agradá, nos no por sirbi e biña nobo aki. Di otro palabra, Hesus no por yena nos ku su biña si nos ta trata di agradá hende. Amen. Punto numero uno, mi no por agradá hende. Punto numero uno, mi tin ku ah, mi tin ku ta e bòter nobo aki di kueru, e bòter nobo aki ku Hesus por usa mi ful. E hòmber aki a a a purba e biña. E di sòri, e kòki ta mihó ku mi a yega purba. Bo a ke omi, mi rumannan stimá? E mihó biña ta esun di Hesus, no e ko di Babilonia ei, ni e ko ku ta bin mesklá for dje riba ei. P'esei diabel a sòru, mi rumannan stimá, di korumpí e obra fo'i den tòp. Pa awe loke ta biña abou ta biña fermentá. Tristu pa bisa, pero awe tambe meimei di e pueblo di Dios, p'esei hermana White ta bisa ku Satanas lo usa e púlpitonan a pa basha veneno den e pueblo di Dios. Right? P'esei ta bisa den Juan unu, unu shete, Ma si nos ta kana den lus meskos ku e mes ta den e lus, nos tin komunion ku otro, i e sanger di Hesus, su Yu, ta limpia nos di tur piká. Lain bisa un mi ruman stimá, ta únikamente e biña nobo aki por libia nos di tur piká. Otherwise nos ta keda sin haña viktoria riba piká. Ta e mensahe direkto, testimonio direkto. E e esaki por yuda hende sali fo'i nan kondishon. P'esei hermano White ta bisa ku nos tin ku bai bèk na doktrina bieu. Right? Esun ku ta yama piká na su nòmber. Right? Mihó e yam'é na su nòmber pa mi rekonosé i sali fo'i di e kondishon. Pero si bo meskla e biña awe, mi ta keda den mi kondishon, right? Den mi kondishon mi ta keda. La mi sigui bai numa. Mi por gana tempu. E ta bisa den e buki Mensahe Selekto, e ta bisa e proklamashon di e mensahe di e promé, e di dos i di tres angel a wòrdu situá dor di e palabra di inspirashon. No mester kita ni un pen, ni un pin eigenlijk, oké, mester wòrdu kitá. E ta bisa ningun outoridat humano tin mas derecho di kambia e lugá di e mensahenan aki ku pa reemplasá e Tèstamènt Nobo pa esun Bieu. E Tèstamènt Bieu ta e evangelio den figura i símbolo. E Tèstamènt Nobo ta e supstansia. Un ta mes esensial ku e otro. E Tèstamènt Bieu ta representá e lèsnan for di e lepnan di Kristu, i e lèsnan aki no a pèrdè nan forsa den ningun partikularidat. Nos a mir'é? Dus, mi ruman stimá, kiko ta loke nos tin ku tene na dje pa wòt betrèf mensahe? Kiko nos tin ku prediká awe den tur púlpito den Dios su iglesianan? Un ta e mensahe di e promé, di dos, e di tres angel i no e mensahe otronan ku nos ta bin ta skucha. Sino e pueblo no por prepará, right? Anto ta bisa, e no por wòrdu iklipsá. E mensahenan di e promé, di dos, di tres angel mester wòrdu proklamá na e momentu aki. Dus eigenlijk awe, si mi por kue dor ku nos ta predikando akinan na Kòrsou, si bo drenta iglesia di Bonam, mensahe di tres angel e ta amplio, lógikamente e ta un mensahe amplio, e ta kue santuario, e ta kue hustifikashon pa medio di fe, e ta kue reforma pro salú, e ta kue estado di e mortonan, e ta kue marka dje bestianan, sigui bai, sigui bai. E mensahe ta amplio bèrdat, pero e mester keda den e kuadro di e mensahe di tres angel. Ta loke nos tin di prediká awe, e tin ku keda den e bèrdat presente. Pues hermano bai di bisa duidelijk, tin hopi bèrdatnan presioso, pero ta e bèrdat presente, ta e bèrdat pa e tempu aki e pueblo tin mester pa santifiká e alma, right? I stablesé nan den e bèrdat. Dus e mensahenan di e promé, di dos, di tres angel mester wòrdu prediká na e momentunan aki, e mensahe aki no mester wòrdu iklepsá pa ningun otro speshalidat di fantasia, right? Dus bo no por, den un tempu manera esaki, no tin tempu pa Valentine's Day den iglesianan di Dios, right? No tin tempu pa Dia di Mama den e iglesianan di Dios riba un sabat. No tin tempu pa dia di ansiano, dia di hende hòmber, dia di nada di un dia, ah, da dia di pastor, dia di laiko. E dia, e, e sabat finalmente, mi querido famia, e tin ku prepará nos pa loke ta bai bini. Den nos relashon pa ku Kristu na promé lugá. Settle nos den e fe, right? Anto final wak. Nos no, hopi bes nos ta bisa se, ma e lei dominikal ta bini, di kual ta bini, ta biniendo tur ku tin. Right? Nos ta pensa ku si nos ta djis un adventista di shete dia, nos lo, nos lo pasa den esaki kon ku éksito. Right? E lei dominikal ta bin, e ta bin, e ta bai para pa mi sabat, ah, kla, gol, kla, master. Pero nos ta bai, e koi no ta asina, mi rumannan. E preparashon ei no ta e dia ei. No ta e sabat ku nos ta warda aki, e, e prueba no ta bai te koi. Ah, awor aki bo ta ningun trabou ku ta ku ta bisa bo traha sabat, bo ta bira djaya banda haña un trabou ku ta liber den weekend. Fásil fásil. Right? Ah, manera na Hulanda kinanan, ok, si bo no traha tanten bo ta draai riba un uitkering, tanten bo tur bo ta buska un trabou, dus bo bo a kome tòg, dus e pressure no t'ei. Right? Si bo ta haña un trabou, no, bo tin un traha saba, bo ta bisa no, sorry meneer, mijn gelui, gelui, kon bo bisa koe? Geloofsovertuiging, ah, lo ta pone ku mi no por traha saba, ta bisa, ah, ok, mi a komprondé, bo a sigui solisitá, da, mi a haña un, dus no tin pressure. Pero ora ku e lei dominikal bini mi ruman stimá, di nan nos ta bay sa kiko ta pressure si òf no. Ta p'esei e preparashon mester ta feo aki. Ta bisa bo e mensahe no por wòrdu eklepsá pa ningun otro spesialidat di fantasia. Nan forsa i efisiensia mester sigui kon tanten ku tempu ta wòrdu duná pa arepentimentu. Pakiko? Pa arepentimentu. E no ta outdated. E no ta antikuá. E mensahe di e tres angel wak awoki, souiso, lo wak mi tempu, oke. Awoki souiso mi rumannan stimá, Nos ta mira ke mensahe ta wòrdu bo sa akomodá pa hende drenta iglesia. Right? E mensahe pa gana alma, pa hende por boutisá òf pa wanta e hóbennan di iglesia, nos ta baha e level dje mensahe. Right? Nos ta nos ta nos ta water down e mensahe. Nos ta basha un tiki awa den e biña bo sa pa hasié un tiki mas, sa bo por mira clear dor di dje, ah, pa e no ta muchu pisá den nos mente. Right? Pero nos ta mira, ah, of nos ta bisa no, pero nos ta bibando den tempu moderno, bo tin ku komprondé ku e muchanan djawendia no ta kiko, ku hende djawendia no ta tòrnu. Pero e ta bisa nos e mensahe not out of date, ta e mesun kos, e mensahe di e tres angel ta wòrdu konsiderá un asuntu antikuá. I tòg e estado di e kosnan den nos mundu ta revelá e fin ta serka. Tin ku tin e trabou hasí ku no a, there is to be a work done that is not done. Ke men tin un obra ku mester wòrdu hasí ku no a wòrdu hasí. Mi kerido famia, nos ta yegando kinanan ke pregunta Noe, si Noe tabata tei, Enok tabata tei, Juan òf Hesus awe riba e sabat aki, pasando den e iglesianan di Dios, kua ta a òf kua tabata ta òf lo ta e mensahe ku nan lo a prediká? Anto wak kon hermano White ta pone den un sentido hopi speshal, Testimonio para la Iglesia, e ta bisa, Adventistanan di shete dia ser poné den e mundu aki komo sentinelanan. Bo a mir'é? Unda ku bo bai? Nos mester ta sentinela, transmisornan di lus, ke men si e bishita disidí ku awe ta drenta ATFO, si e bishita disidí ku awe e ta bai, e ta bai, e ta bai SDI, si e SDI, si e bishita disidí no awe mi ta bai Mundu Nobo, whatever ke skohe, kua iglesia ke skohe, e tin ku haña un mensahe Di e tempu aki, e tin ku haña un mensahe ku sentinelanan, transmisornan, e tin ku haña e lus, kòrda bon, e ta sintá den skuridat, e tin ku mira kiko? Gran lus. Anto ta bisa, nan a risibí e tarea, nos a risibí e tarea di kiko? Dirigí e último atvertensia. Right? Na un mundu ku ta muriendo, e Palabra di Dios ta prediká, proyektá kiko? Un lus maravioso riba nan. Un obra di mas importante a ser konfiá na nan, proklamá e mensahe di kiko? E promé? Atrobe, e di dos, kiko mas? E di tres angel, ningun otro obra por ser kompará ku e obra aki i nada mester desviá nos atenshon for di dje. Wak, mi stima e sita aki. Bo sa dikon? Pasobra e sita aki ta mustra mi mi mishon. E sita aki ta mustrando abo su mishon. E sita aki ta mustrando kada un adventista di shete dia su mishon, di otro palabra, e ta mustrando e pueblo di Dios su mishon. E ta bisando, Ningun otro obra por ser kompará e biña nobo aki ku nos tin ku presentá na e mundu. No, nos mester tin e i nada mester desviá nos atenshon for dje. P'esei mi a bisa hoy, e ta zona duru, tin be un hende por rabia ora bo bisa nan Valentine's Day no, Dia di Ansiano no, nan ta pensa ku bo ta fanátiko, ah, bo a bira, bo a bira, ah, fanátiko, ekstremista ku tur e konai, pero e hende no ta komprondé ke kos ke ta presentá e ta biña bieu, nos tin mester dje biña nobo aki, esun mihó el a wara pa último, e mensahe di e tres angelnan ke tu bai ke presentá biña ku no ta sirbi. Right? Mateo tres dos, Repentí, ta esei ta e mensahe, pasobra dikon e reino di shelu ta serka. I esaki ta bisa, i tokante di esakinan Enok, Hudas versíkulo dieskuater di diesinku, Den e di shete generashon for di Adam a profetisá bisando, Mira, Señor a bin ku hopi miles di su santunan pa ehekutá huisio kontra tur i pa kondená tur e hendenan impio pa tur nan echonan di impiedat ku nan a kometé den impiedat i pa tur e kosnan duru ku e pekadónan impio a papia kontra dje. Ke men Enok su mensahe tambe ta ta ferfelu. Right? Ke men dor di kana ku Dios, e mensahe tambe la haña for di Dios. Tur hende ku kana ku Dios ta haña e mensahe aki. Nan por prediká otro kos. No por. Bo mester mester prediká biña nobo. Right? Pasobra ta bira un saku di kueru nobo tambe. Dios ta nabe e mensahe tambe. Right? Dus ta poko wak Laodisea ta un saku biña bieu. P'esei me no por haña biña nobo. Right? E mester bin pa wòrdu transformá pa Dios por dun'é su mensahe. Otherwise e no ta mir'é tampoko. E ta lanta kontra dje, pasobra e no por kontené, e e ta e ta kibra no. E sa ku ta kibra ku bo dun'é biña nobo. E tin ku bai serka Hesus promé, kambia su saku, kambia su kurason, kambia su mente pa e por risibí e mensahe nobo. Wak awor. E ta bisa pa medio di fe Noe, siendo spiertá, Hebreo 11:7, pa Dios tokante di e kosnan ku no a wòrdu mirá ainda, ku temor di Dios a prepará un arka pa salbashon di e hendenan di su kas, pa medio di kual el a kondená mundu i a bira un heredero di kiko? Di hustisia segun fe. Tin hende bisa bo no, ta Tèstamènt Nobo Ora Hesus a muri, grasia a bini. Rumannan, grasia ta tei tur tempu. Pero piká drenta, grasia a bin. Si no Adam ku Eva mester a muri mes mes. Right? Muri morto, muri e morto eterno. Pero danki Dios grasia a drenta. P'esei e ta bisa bo den Génesis seis ku Noe a haña grasia. E grasia no a bin despues, despues di Hesus su morto. E grasia ta tei manera piká drenta. Right? Pa grasia bo ta wòrdu salbá, pa medio di fe den Hesus. Úniko kos, nan ta tin e lamchi ku ta representá e tipo ku ta representá e antitipo, ku ta Hesus. Wak awor. Dus, pa medio di kual el a kondená mundu i a bira un heredero di hustisia ku ta segun fe. Tremendo! Fe di e tempe, eh? Fe dje tempe. Hustisia pa medio di fe. Hustifikashon pa medio di fe. Wak awor. I no a spar, dos Pedro dos sinku. Noe no a spar e mundu antiguo, Dios no a spar e e mundu antiguo, sorry. Ma e ta bisa ma a preserva Noe. Dikon el a preserv'é? Pasobra e tabata un hòmber hustu, un hòmber rekto, right? E ta bisa, un predikador di hustisia, huntu ku shete otro persona mas, ora ku el a trese un deluvio riba e mundu di e impionan. Ruman, promé ku Dios terminá e obra aki. Pasobra el a termin'é ku awa, right? Den e tempu di Noé, e biaha ta bai ta, segun Pedro kapítulo tres, dos Pedro tres, ta ta pa medio di kandela, right? Pero awor, kiko Dios tin mester segun ku e ta bai wrap up e mundu aki? Segun ku e ta bai sera e obra aki di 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 ah di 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 mediashon pa e mundu. Ken e tin mester? Kua tipo di predikador òf predikadoranan Dios tin mester awe? Right? Ta e predikadornan ku ta prediká kiko? Hustisia. Pero pa bo prediká hustisia, ki bo mester ta? Bo por ta un impio? Bo por ta den bo pikánan ke tu bai? Nos por ta den nos, ami, abo por ta den nos pikánan ke tu bai? No, nos mes wak. Ora ku Dios wak abou, e mes bo bisa, Oh, mi ta un hòmber aki. Esaki mi ta bai usa. Bo ta kòrda den Isaías seis? E di, Ken lo mi manda? Ken lo bai pa nos? Ken lo mi manda? Ha, pasobra ken mi por haña? E ta buskando ken mi por haña pa prediká evangelio. Right? Anto ora el a wak abou, pasobra ora bo wak, por ehèmpel, Lukas, ora ku el a yega serka Zakarias, oké? Ora el a yega serka Elisabèt, finalmente e ta bisa bo e por a skohe nan. Laga nos lesa rápidamente. Laga nos lesa Lukas, mi ta rata Lukas mes. Rápidamente promé ku nos mira ora ta bai duru tambe. Ok, ban kue. Lukas unu, versíkulo sinku. Abo mira ku no ta gewoon el a skohe Zakarías ku Elisabèt. No ta gewoon pasobra el a haña un smak di skohe nan. Pero e hòmbernan aki ta prepará, e muher aki ta prepará, mesun kos ku Noe tabata prepará komo predikadornan di hustisia, pasobra nan bida tabata reflehá Hesus. Wak awor, at'e aki. Lukas un, sinku, Den e dianan di Herodes, rei di Hudea, tabatin un sierto saserdote ku yama Zakarias di e divishon di Abias, i e tabatin un esposa for di e yu muhénan di Aron, i su nòmber tabata ken? Elisabèt. Versíkulo seis, I nan tur dos tabata kon? Ki nan tabata ta? Mi wak si mi ta tende rumannan den background ta yena, la mi habri mic, ok, pa mi skucha rumannan su amèn òf su reakshon. Right? Kiko e hòmber, kiko nan dos tabata ta den bista di Dios, rumannan? Pekadónan, hende inhustu, hende ku ta biba un bida kon ku ta. Ah, anto Dios tòg a manda a hasi un milager, laga Juan bin for di nan. Òf Beibel ta bisa nan tabata hustu den bista di Dios. Bo a ki verschil? Hm? Anto wak e ta sigui bisa? E ta sigui bisa, I nan tabata kana inreprochabel den tur su, den tur e mandamentunan i e ordenansanan di Señor. Mi no ta ken ku ta Dios a usa pa Juan por bin nanse for di dje. Maria mesun kos. Right? Ban ku mi rápidamente, Génesis seis. Dikon Dios a usa, dikon Dios a usa Noe? Pasobra el a haña Noe leuk, pasobra Noe su pea, pe, ah, Noe ta tin un kuifje, ah, su koloi wowo tabata blou berde, ah, òf ta gewoon pasobra e tabata kana den e kaminda di Dios. Laga nos lese ta Génesis seis versíkulo ocho. E ta bisa, Ma Noe a haña grasia, Génesis seis versíkulo ocho, Noe a haña grasia fe dje tempe, ya, den bista di Dios. Versíkulo nuebe, Esaki ta e generashon di Noe. Noe tabata un hòmber kon? Hustu. Kiko mas? Perfekto. Den kiko? Den su generashon. Kiko mas? Noe tabata kana ku Dios. Wak e men di pa nos prediká e loud cry. Noe den su tempu, loud cry. Nos den nos tempu, loud cry. Kiko nos mester ta? Nos mester ta prepará, mi rumannan stimá. Anto p'esei mi a bisa hoy, lastimamente Hesus no por a usa e escriba ku e fariseo. Nos a kaba di lesa nan hoy. E no por usa nan, so via di nan e por prepará niun hende. Wak, nan no por a trese liberashon pa Zakeo. Sa dikon? Les'é den buki di Deseado de toda la gente. Nan no por a, nan no por a yuda Zakeo. Sa dikon? Pasobra nan tabata meun ladron kuné. Anto e e spiritu profesia ta bisa nan tabata pió ku Zakeo. So nan tabata sa mihó. Anto Hesus mester a bin pa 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 yama Zakeo. Anto e di kuné despues, ora a drenta su kas e di tende, Awe salbashon a yega bo kas. Mi pregunta tabata ta, dikon tur e tempu Zakeo no por haña salbashon? Dikon te ora Hesus mester a bin? Bo a ke? Anto Hesus a bai laga e disipelnan ku e biña ei, pasobra e koke e fariseonan ta ofresé no por salba Zakeo, e no por salba Nikodemo, e no por salba e muhé kohe den adulterio. E no por salba Maria Magdalena, e no por salba na niun. Ta p'esei awe mi rumannan stimá, kiko ku nos tin? Nos tin pueblo di Dios sí, pero ke biña bieu i nos por salba niun hende, ni nos mes, ni ni e bishitanan ku tin ku bin pa bira pa bira miembro di iglesia. Ta leu nan a keda. Ta p'esei e ta hopi importante awe unda nos ta kongregá, mi ruman stimá. Right? No pèrdè tempu. Bai kaminda tin biña nobo. Right? Ei bo tin ku bai. Anto ta bisa e ora ei, den dos Pedro unu, tres te ku kuater, komo ku su poder divino a duna. Wak, tin be ora bo presentá e konan aki, bo lo bisa atrobe, tin be hende ta pensa ku, bo sa, bo ta, bo ta wòrdu mirá komo ekstremo, eh, bo ta, bo ta, bo ta, kiko, bo sa, bo ta haña nòmber, eh, pero e koki ta bèrdat, mi rumannan. Pasobra tur lokual ku nos ta lesando awor aki ta Beibel, spiritu profesia. Ta bèrdat, si bo keda chomboká den e doktrina di di e biña di Babilonia, bo no por, bo no ta bin bei. Beibel ta bisa bo, bo no ta, bo no ta na bo tinu, right? Bo no por mira nunka. Dus bo tin ku skohe awe unda, fo'i kua fuente bo ta bo ta bo ta bebe, fo'i kua mesa bo ta kome. E ta bisa, Komo ku su poder divino a duna nos tur kos ku ta pertenesé na bida i santidat, dor di e konosementu berdadero di Esun ku a yama nos pa medio di su mes gloria i ekselensia, pasobra pa medio di esakinan el a duna nos su promesanan presioso i maravioso, ku pa medio di nan boso por bira partisipante. Bo a mira ki Dios ke hasi? E ke hasi nos kiko? Partisipante di kiko? Di e naturalesa divino. Bo ta kere bebendo di e biña bieu ei dje skriba i e fariseo modernonan awe men kode e tempu ei-a? Bo por bira partisipante di e naturalesa divino? Nunka! Right? Nunka! E ta bisa, Ya komo ku boso a skapa for di e korupshon ku tin den e mundu pa kousa di pashon. Dus ora bo skapa, mi rumannan, bo tin ku kuri bini e biña. E biña korekto. Right? Esun ku ta kita piká di mundu. Nan mi buli esakinan. Ok? Anto ora mi ta bai na un parti, un parti hopi importante, debí ku tempu ta bai aki. Laga mi kohe pidi aki tòg. Dus e ta bisa, e ta bisa den den Revelashon tres 21, ke ta bisa, Na esun, esun ku vense, lo mi permitié sinta huntu ku mi riba mi trono. Ki bunita promesa, eh? Meskos ku ami tambe a vense i ta sintá riba kiko? Huntu ku mi Tata riba su trono. Ha? Ta Dios ta dunando nos awe, mi rumannan stimá, na konosé ku hey nos por vense. No tin niun hende awe akinan sintá ku no por vense. E kos ku bo tin, bo por vense. Ruman Steven. Aha. Nos tin ku bai rond af. Ok, nos tin ku bai rond af. Sinku minüt, no problem. Nos ta kana ku nenechi nechi pa bai rond af. Sí, juist. Ok, dus e kosnan aki Hesus a papia ku boso pa den mi boso por tin pas, den mundu boso tin tribulashon, ma tene kurashi mi a vense mundu. Wak, Hesus ta e porta, right? Hesus ta e porta. Anto wak, e hòmbernan aki, Noe, e otro hòmbernan aki a prediká e hustisia di Kristu. Pero nan no a predik'é sin lei tampoko, sin standarte. Nan no a prediká un evangelio sin standarte, manera Salmo 119, 142. E ta bisa, Bo hustisia ta un hustisia eterno i bo lei ta bèrdat. Ke men di, kon e bisa, Noe, predikadó di hustisia, a prediká Kristu, sí, pero Kristu den e lei. Oa-ke e no a ba e mensahe pa hende drenta e arka. A mir'é? Dus bo tin ku drenta e arka pa via, pasobra Hesus di e e porta di e arka ta Kristu. Hesus di ta mi ta e porta, right? Right? Bin serka mi. Ha? Ami ta e kaminda. Ke men di bo no por drenta eiden tampoko ku un un standarte bou. Ke men di awe mi ruman stima no e no hasi wega. Ra el a prediká e lei sí, el a prediká Kristu sí, pero Kristu den e lei. P'esei ta bisa, Ma awor fuera di lei e hustisia di Dios a wòrdu manifestá, di kual e lei i e profetanan ta testifiká. Asina anto, e lei ta santu, mandamentunan ta santu, hustu i bon. Pa e eksigensia di lei por wòrdu kumplí den nos, kendenan no ta kana segun karni, ma segun kiko? Spiritu. I nos sabi ku hustisia, òf righteousness, hustisia ta hasimentu di loke ta korekto, i ta pa medio di nan echonan ku tur lo wòrdu husgá. Nos karakternan ta wòrdu revelá dor di loke nos ta hasi, i e obra, manera ta bisa kinan, ta mustra si e fe ta genuino. Mi kerido famia, nos ta mira esakinan. Lógikamente, mi tin ku bai rònt af. Sí, nos tin bai rònt af. Lo mi kue djis un parti hopi importante kinan. Sí, bueno, laga nos pone asina aki. E ta bisa asinki, Bo lo topa ku esnan ku lo bisa bo ta muchu entusiasmá den e buki Review and Herald riba e asuntu, bo ta muchu den serio, bo no mester ta alkansá e hustisia di Kristu i hasi asina tantu di esei. Bo mester prediká e lei. E ta bisa, Komo un pueblo, nos a prediká e lei te ora nos a bira mesun seku ku e serunan di Gilboa, ku no tabatin mas serena ni awaseru, i nos mester prediká kon Kristu den e lei, i asina lo tin sabor i nutrishon den e predikashon ku lo ta komo kuminda pa e tou di Dios ku ta hamber, ku tin hamber. Nos no mester konfia den nos méritonan etòl, sino den e méritonan di ken? Di Hesus di Nazaret. Mi kerido famia, awe mi kier na mi bula bai te na final, mi kue e parti kinanan. E ta bisa finalmente, manera nos ta mira riba screen, nos tin ku skohe den kua biña. Di kua bòter, kua dje kopanan aki nos ta bebe awe? Right? I souiso mi no por a presentá bo tur loke tin den e kopa. Solamente mi kier a spièrtá bo awe meinta, awe mèrdia anto, ok, ku ta importante fe kua dje dos kopanan aki bo ta bebe, esun di Hesus òf esun di Babilonia. Esun di Hesus òf esun di Babilonia? Kua dje kopanan aki bo ta partisipá di dje awe? I e salmista ta bisa, Bo palabra ta un lampi pa mi pia i un lus pa mi kaminda. Solamente e Palabra di Dios, e biña nobo, e habrimentu di bo palabranan ta luminá nos mente, mi rumannan. E ta duna komprendementu na ken? Na e simpelnan. I awe, si bo ta partisipá di e biña aki, e biña di Hesus, anto e hora bo por bisa huntu ku e redimínan den Salmo 107, versíkulo 2, Laga esnan ku Señor a redimí bisa asina, esnan ku el a redimí for di man di e atversario. Mi rumannan stimá, Señor ke redimí nos for dje man dje atversario, pero solamente nos tin ku partisipá sí na e biña ku Hesus ta ofresé. E otro biña ki ta sirbi ta fuma so ta hasi nos hiba nos na perdishon, pero e biña di Hesus aki ta esun ku finalmente ta hasi nos liber. Anto e pregunta ta awe, kuantu di nos, no mèder ki nan bisa di bo, no mèder ku nan yama bo, kiko ta? Pero bo ta bai p'e, bo ta bisa, Señor, mi ke partisipá fo'i djawe na e úniko doktrina, siñansa aki, e biña di bo aki, kual ta e biña ku ta hasi mi liber, e biña ku ta hasi mi salbí pa ku salbashon. Awe nos tin ku skohe entre nan dos. E bala ta den bo man awe, ta den mi man tambe. Nos tin ku skohe. Na nos resa. Nos baha nos kabes, Tata di amor, awe merdia, Señor, nos ke skohe pa bebe di bo biña. E bèrdat di bo ku ta hasi nos liber. Señor Dios, bo bèrdat no ta, no, su standarte no ta bou. Pasobra bo a bisa ku bo mester un pueblo ku ta hasi e lei grandi i glorioso pa halsa e standarte bèk. Den un mundu, Señor, ku a kibra ku bo lei kompletamente. I, Señor, bo mester di predikadónan di hustisia manera Noe, den e tempu aki, pa halsa e norma tur ku tin, pa trese lus aki tur ku tin, pa luminá esnan ku ta sintá den skuridat. Nan tin ku mira e gran lus aki, o Señor. Pero Dios Tata, nos no por hasi nada si nos mes ta den skuridat. Tanten ku nos mes ta mará na kadena, tanten ku nos mes ta den piká, Señor, nos no por saka niun hende. P'esei, o Dios Tata, liberá bo pueblo. Señor, yuda kada un di nos ku ta skuchando awe, pa asina e Señor nos bidanan por ta dediká na bo, konsagrá na bo, ku nos por kana ku bo manera Enok, a, ku, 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 ku Noe, ku, ku Juan, ku tur e hendenan aki ku a dediká nan bida na bo, e apòstelnan, tur esakinan a kana ku bo i bo por a usa nan pa prediká hustisia. Yuda nos awe, Tata, pa nos tambe ora bo wak abou, bo por bisa, Oke, esaki mi por usa pa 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 hiba e evangelio final. Esaki, e hermana òf e bròder aki mi por usa pa prediká e mensahe di e tres angelnan. So e ta bib'é meskos ku e ta predik'é. Pordoná nos, Señor, di nos estado di Laodisea. Pordoná nos, Señor, pa nos fayonan, pa nos mal representashon di bo Palabra. Pa e echo nos a laga bo na berguensa hopi be, siendo ku nos tabata tin mester ta lus den e mundu aki. Pordoná nos, Señor, limpia nos di tur nos pikánan, nos ta pidi awe, Tata, den e nòmber di Kristu Hesus. Amen.